قول أو تفوت بذكر أو غيره. Dan jangan berkata-kata ia seseorang ketika kencing dan berak dengan zikir ataupun lainnya zikir. Di antara adab watée geutanyoe toh iék dan toh ék, bék marit. Nyan tulésan dalam matan Minhaj, gohlom na huköm, la nyan kon huköm. Qauluhu fi baulin au ghaitin au fi mahallihima. Berarti fi baulin au ghaitin cocok. Inda. Inda nyan pih inda bil fi'li. Saat iteubiet iék ataupun ék. Geutamah lé syareh, ai fi mahallihima, di tempat toh iék dan toh ék bersamaan sebelum keduanya dan sesudah keduanya dan ketika keduanya. Dasar pendapat muktamad. Geutanyoe ka na dalam WC nyan hanjeuet marit. Boh teungoh teubiet, boh ka lheueh, boh gohlom. Nyan neukalon ibarat fi baulin, iteubiet surah lhée boh. Fi baulin maksud jih mahal. Geuseubut hal geuiradah mahal. Hal nyan na nyang sedang, na nyang sebelum, na nyang sesudah. Itamong mandum. Nyang penting geutanyoe meunyoe ka lam teumpat qadha hajat bék marit. Boh goh iteubiet, teungoh iteubiet dan óh lheueh iteubiet, seulama mantong dalam teumpat qadha hajat. Geutaswir yatakallamu beudeuh bak droe. Tinggai lam até, imeututoe até hana deuh bak punyueng, hana buku. Nyan mandum meunan. Oh, geukheun baca, tutoe, paleng kureueng beudeuh bak droe, karena meunyoe gohlom deuh bak droe, gohlom geuibarat deungon baca atau meututoe, khawatir kheun, ataupun na tom neudeungoe hawajis tasawuf. Istilah tasawuf hawajis, imeututoe até, fikih khawatir kheun. Nyan teulaén zikir ismu zat hana kira. Muphom nan surah. Nyoe ureuëng tarekat muphom. Nyoe hana tarekat, ismu zat nyan nama zat, nama benda nanti. Karena meunyoe tarekat Naqsyabandi, zikir ismu zat, ingat Allah dalam hati, hana suara. Nyang keujeuet keucuali meunyoe nyang geuibarat dengan baca atau qara'a, takallama nyan harus paling rendah deuh bak droe. Meunyoe hana deuh bak droe, nyang wajéb han sah, lagée Fatihah dan tahiyat akhé. Nyan pih sya'nu, meunyoe ujeuen, na su meusén, nyan dikeudi hana su, nyan ka gadôh nong puli. Peue nak peugah lom? Meunyoe wajéb, meunyoe sunat, hana phala. Nyan mau hana paih ulée ka teuingat bacut. Meunyoe wajéb, han sah Fatihah ngon tahiyat akhé. Jaweueb saleuem nyang ka teuingat lom. Nyan droe tugaih tamah laju. Bék saléh bak jaweueb saleuem. Assalamualaikum. Adak neucrôb that. Meunyoe hana deuh jawaban keu ureuëng bri, dosa. Karena jaweueb wajéb. Nyan kon deuh bak droe, beudeuh keu ureuëng bri. Ha, kalau meunyoe wajéb Fatihah, wajéb tahiyat akhé, beudeuh bak droe. Karena yang namanya rukun qauli takluk bak sama'. Ya, lé kitab Jawoe, bak kitab tanyoe hana tuléh lagée nyan, kitab Jawoe na. Jadi kontak rukun qauli bak punyueng beudeuh. Tapi jaweueb saleuem hanjeuet, deuh keudroe di ateueh nyan lom, beudeuh keu ureuëng deungoe. Nyang hinoe nyan jadi masalah ureuëng jak ngon honda. Ureuëng jak ngon honda geubi saleuem keu geutanyoe. Ka lewat baru taseuôt payah lét. Cuma nyang lôn tanyong bak droeneuh, óh meurumpok dan nyeurumpok tajaweueb jeuet. Nyang tuléh nyan payah lét. Lé geuh nyan jaweueb saleuem lé baru gisa lom deh. Nyang keujeuet sang nyang gét meunyoe ngon honda, saleuem moto, saleuem tet mantong. Tet, tet ka habéh. Na pubi saleuem meukarat gob. Nyan meunyoe nyoe lagée nyan. Jadi, bil fi'li, nyan kalau, dalam bi ay yatalaffaza bihi bihaitsu yasma'u nafsuhu bil fi'li, nyan baru kheun takallum. Tapeuteubiet lafaz, nyang lafaz putra sautun mustamilun ala ba'di hurufil hijaiyah. Dan sekira-kira mendengar oleh dirinya bil fi'li. Walau kana sam'uhu mu'tadilan, walaupun adalah pendengarannya itu sederhana. Berarti nyoe ureuëng agak-agak klo bacut, hana deuh bak droe, hana kira lom. Walaupun mu'tadil, beudeuh. Nyoe ureuëng klo ka hana si. Nyang ka glah ilée siat. Jadi, ibarat fi baulin, kon ala baulin, karena na cit kadang-kadang ala baulin. Fi baulin au ghaitin, makna jih fi mahallihima, geuti-geuti mudhaf. Geuti-geuti mudhaf, karena menurut ilmu ma'ani, beuh-beuh nyan jeuet meunyoe ka maklum. Rot na maklum, meunyoe tapeugét baulin ghaitin keu zaraf, berarti lam ié geutanyoe. Ka hana tasawur, ya. Ya, jadi jeuet kheun fi baulin dengan makna fi mahalli, keu beuh mudhaf. Karena meunyoe nyang bisa dipahami, meunyoe geutuléh, matan nyan hana gét lé. Taksir, kon taksir, kasru, kurang teliti bak peugét matan. Karena yang namatannya mukhtasar harus geuusahakan sedapat mungkin beuringkas. Termasuk salah satu cara peringkas nyang jeuet tabeuh lagée inoe mudhaf, mahalli baulin, mahalli ghaitin. Hana lé geuseubut. Gimana? Ya. Kan ureuëng bisu hana suara, geumét-mét babah mantong. Meunyoe gobnyan kata peurunoe, nyan pih meunyoe deuh geudeungoe. Karena meunyoe meusapat seupôt mata ngon klo nyan hana mungken ta-ajari. Nyoe ureuëng bisu geumarit hanjeuet, punyueng trang, dan tanyoe peugah muphom, nyan óh geubaca Fatihah dan tahiyat mét-mét babah mantong, karena hana suara gobnyan. Nyan hana peue beutakluk, ngon sama peue tabeutakluk meunan that. Nyang na nyang payah, artinya harus tameusu sekira-kira deuh bak droe. Bizikrin aw ghairi, bék marit zikir atau kon zikir. Nyang kon zikir Quran. Nyang Quran kon zikir, karena zikir ka ma'ruf, peue nan nyan. Subhanallah, la ilaha illallah, Allahu akbar, alhamdulillah. Walaupun dalam Quran itu ada zikir, karena nyang meususon lagée nyan, nyang ka na nan laén jih zikir. Meunyoe geukheun zikir, payah geutuléh bak ujong zikir Quran. Artinya kalimat zikir nyang na dalam Al-Quran lagée la ilaha illallah. Fa'lam kan? Fa'lam. Nyang berarti pih macam-macam ureuëng kheun ka. Karena kalau ureuëng malém, jameun ubeuet lôn sampai ka rayeuk lôn hana karu-karu, afdalu zikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Bang dudoe ka na ureuëng peugah, afdalu zikri hana lam ayat. Fa'lam nyan na lam ayat, ka mubalek ilée. Fa'lam annahu la ilaha illallah, hana lé afdalu. Lawét nyoe ka lôn deungoe lom, la ilaha illallah, hana teupeu lé. Ya. Nyang beutôi itu hom, wallahu alam. Nyang ka teuntée beutôi ratib la ilaha illallah bak tapeuphon ban gerak tanyoe cuma. Cuma meunyoe takheun, na qauluhu ta'ala lom, wahai, ha, nyan hinan nyang sulet. Qauluhu ta'ala, afdalu dzikri fa'lam annahu la ilaha illallah. Nyan hinan phon ureuëng protes. Karena kalau ureuëng baca Quran, hana qauluhu, afdalu dzikri hana. Kai balik. Qauluhu ta'ala fa'lam. Kai beuh afdalu dzikri, ya. Lalu nyan tinggai afdalu dzikri hana qauluhu ta'ala. Lawét nyoe kalau deungoe hana sapeue na lé. La ilaha illallah pun seungab, ya. La ilaha illallah. Mandum beutôi mudah-mudahan. Hana ngon tatarjeh tanyoe, hana boh cing. Cuma meunyoe qauluhu ta'ala afdalu dzikri nyang beutôi hana. Hana lam Quran. Bagi ureuëng nyang na kayém baca Quran muphom. Nyang hana kayém neupatéh keu kamoe mantong nyang kayém baca. Ya, nyang na qauluhu ta'ala hana cit. Nyang tatamah fa'lam ju. Annahu la ilaha illallah. Ada ureuëng meuratéb rukun qauluhu ta'ala, fa'lam annahu la ilaha illallah. Jadi sama dengan nyan kan Al-Quran yang la ilaha illallah. Nyan dia baca dalam di Kaabah. Tapi itu memang surah, kalam Allah. Di kamoe ka na keuputusan, mungken hana droen, dan keu payah jak beuet sabe. Nyoe kan? Na payah taulang keu gobnyan. Nah, bék. Alah. Bak peuhék gob. Macam. Geutuléh lam kitab, "Innamal Qur'anu bil qasdi." Al-Quran itu tergantung kasat geutanyoe baca. Takasat keu kon Quran, adak meuhadas jeuet baca. Takasat keu Quran, han jeuet baca, dosa. Nyan sagai. Pane na panyang surah beuh sagai. Cuma ureuëng han geujeuet. Bak pike-pike Quran, takasat keu Quran, nyang geujak peutimang ulée gobnyan. Geutanyoe kon ulée gobnyan nyang peureulée, ulée ureuëng warai. Nyan hana warai gobnyan. Ha, ék geupike, Quran tabaca, takasat keu kon Quran, han putôh-putôh gobnyan. Geuék han teungeut, sapeue han teungeut. Kon ulée gobnyan nyang tapeureulée. Geutuléh lam kitab barô jeuet keu Quran, lafaz Quran watée takasat keu Quran watée tabaca. Meunyoe takasat kon keu Quran, keu lafaz nyang jeuet keu ibadat, walaupun hana fungsi jih mukjizat dan sebagainya, ka jeuet. Karena definisi Quran kan panyang. Lafzul munazzal ala Muhammad al muta'abbad bi tilawatih al mu'jiz walau bi aqsara suratim minha. Lafaz diturunkan kepada Muhammad, jeuet keu ibadat soe-soe nyang baca, han ék ditandingi walaupun diciptakan surat nyang paleng paneuk. Nyan kan? Berarti barô jeuet keu Quran, lafaz Quran watée tabaca, meunyoe na takasat keu Quran. Meunyoe hana, kon Quran. Walaupun sama, hai cit Quran, ayat Quran tabaca. Nyang kinan nyang hai tem lau lé ureuëng. Ayat Quran tabaca, taniet keu kon Quran. Geuhafai nyan hana, kon geuhafai putôh surah. Toh kheun? Nyang tanyong keu gobnyan peue keu ureuëng laén? Hana toh lé. Berarti ka keutinggai hana muphom. Ka jeuet tinggai droeneuh. Seumeubeuet-seumeubeuet mantong. Surah hana putôh lom. Wa kalamin urfiyin. Geucontoh nyang kon zikir kalam urfi, bicara sehari-hari. Hanjeuet cit. Hanjeuet, meunyoe ka lam plôk nyan, plôk teumpat toh éh, kamar, WC, walaupun kalam sehari-hari, hanjeuet. Illa qala fi raudhah yukrahu dzalika illa li daruratin. Nyoe baru na huköm. Jalalul Mahalli watée kalon ibarat wala yatakallamu kon huköm, la nyan kon huköm. Huköm kon limong boh, keu hana la dalam. Wajéb, hareuem, meukruh, mubah, sunat, hana la. Jadi la ibarat dalam matan Minhaj gohlom na huköm, geunakal ibarat kitab laén. Bék meudaleh keudroe. Itanyoe bék. Peue bék? Bék nakal teungku. Óh neupeugah huköm keu ureuëng, bék neupeugah kareuna abu. Abu lôn nyang abu dapée. Ya kan? Nyang neupeugah ibarat kitab, nyan nyang abu asli. Jadi, neudeungoe huköm lôn peugah, kareuna lôn baca kitab lagée nyoe, peudoman droeneuh keu lôn. Kitab, watée neupeugah keu ureuëng lam Mahli. Jeuet neucilek bacut na yum lôn. Watée kamoe beuet bak abu nyan jeuet. Huköm kon huköm lôn, ka ceramah keu ilôn. Kitab, ibarat kitab nakal. Maka sering lôn peusan, walaupun ka lôn surah lagée nyan, tugaih droeneuh baca. Ibarat kitab, kitab nyoe jeuet, kitab laén jeuet, peue-peue nyang jeuet, óh neupeugah keu ureuëng nas kitab. Karena ketegasan dalam usul fiqh, huköm Allah keu geutanyoe nas muqallad. Nyan pih karu cit. Muqallad teuh Imam Syafi'i hana tabeuet kitab Imam Syafi'i nyan neutampai lé, lôn tampai lé baru tajaweueb. Nyan kitab asli droe karang hai toe that ngon ibarat Quran. Hai tapaham. Maka alhamdulillah para ulama awai geupeugét laén untuk peumudah. Geuusahakan matan, matan pun hai tabeuet. Maka alhamdulillah na syarah. Syarah pun han sép surah lagée nyoe. Nyoe dalam kan syarah nyan, hasyiah. Tamah hasyiah lom, bahkan nyoe kitab nyoe dua. Qulyubi dan Amirah. Han sép dom beuna ureuëng duek ikeue sidroe teuk. Limong droe gadôh ureuëng untuk tacok iéleumé bak saboh kitab. Nyoe kitab. Karena dua dalam, dua luwa, ureuëng baca sidroe limong. Bék neupike greng. Nyan gohlom tabeuet ayat dan hadis matan Minhaj. Matan Minhaj hasil daripada ayat dan hadis geuolah lé para mujtahid. Oh, keu geutanyoe hana lé. Nyang keu teukeudi hana mupat ayat, hana mupat hadis sebagai dasar hukum, hana jadi masalah. Geutanyoe kon ayat dan hadis, tempat pegangan adalah kitab. kitab para ulama. Kathib, Kathib ipeungeut. Hai Kathib ipeungeut 50 thon ka beulikot, soe-soe nyang buet khutubah, soe-soe nyang pidato pakat kembali kepada ayat dan hadis. Na ureuëng tantang? Nah. Hana, nyoe keuh uroe nyoe baru. Lôn nyang na peugah, nyoe ipeungeut. Ben deungoe lé ukeue. Karena barani lôn pakon. Ghayatul Usul tuléh. Huköm Allah keu geutanyoe nas muqallad. Kon ayat dan hadis. Kiban tawoe bak ayat dan hadis. Oh, iwoe lé awaknyan mantong reuloh huköm. Nyang jeulaih-jeulaih reuloh tarawih lapan. Nyang hana bak Nabi, hana bak sahabat, hana bak mujtahid, nyang na bak haram jadah nyan. Jeuet na. Meunyoe lôn cit bid'ah dhalalah. Karena ditamong dalam definisi bid'ah dhalalah, ma khalafa kitaban wa sunnatan wa asaran. Sesuatu ibadat yang tidak ada dalam Quran, hadis, dan para sahabat. Hana. Lapan. Bid'ah dhalalah. Bèk yo, nyang pucat mandum nyan tapakat mantong. Alah. Perbedaan antara ijma ngon ijtihad jam'i kiban? Kiban? Perbedaan antara ijma ngon ijtihad jam'i. Beukeuh ijtihad jam'i nyoe saboh perkumpulan ulama mesti berdua mufakat. Ijtihad jam'i hana tom tadeungoe jameun kon. Lawét nyoe. Karena na masalah hadisah nyang hana terjadi masa Rasulullah, masa sahabat, masa tabi'in, masa mujtahid. Geumita huköm lé ureuëng jinoe karena posisi gobnyan kon mujtahid mutlak, kon mujtahid mazhab, mujtahid gadungan, bèk hana nan. Hai retak tanyoe nyoe. Bèk hana nan geukheun teuk. Peue? Ijtihad jam'i. Peusaboh peundapat ramé-ramé ureuëng. Ijma nyang asli kon peusaboh. Nyak neupeurhati beugöt. Peusaboh. Meunyoe ijma nyang asli kon peusaboh. Masing-masing mengeluarkan pendapat hasil ijtihad masing-masing, kebetulan sama, ittifaq. Nyoe ijtihad jam'i kan? Kamoe bak MPU miseue jih mubahas tentang Amran Wali kiban MPTT dan sebagainya. Peugah po nyoe, peugah po jih, lheueh nyan tim perumus iteubiet hasil. Nyan nunggu. Tim perumus. Lheueh nyan pleno sigoe teuk. Na ureuëng tantang-tantang aju untuk dijaweueb, diperbaiki peue nyang peureulée perbaiki. Nyan ijtihad jam'i. Hana lam kamus. Mata baru, bèk hana ampunan. Bèk hana ampunan. Beutôi tanyoe uroe nyoe na saboh masalah tabahas. Hana contoh. Hana dalam kitab. Iteubiet huköm. Peue nan huköm nyang iteubiet hasil geutanyoe mubahasa. Peugah teuk ijtihad jam'i nyan salah-salah tabaca nyan sang-sang kuat. Jih ijma ittifaq, ijtihad peusaboh ramé-ramé pendapat bunoe peusaboh. Soe peusaboh? Tim perumus. Posisi gobnyan leubeh malém bacut dari ureuëng laén, keumeunai ipiléh keu tim perumus nyang cara bacut. Le jeuet keu hadis, le jeuet keu ayat, le jeuet keu kaedah, geuduek gobnyan teuk. Nah, mupeut bak kamoe biasa limong. Ketua tim sidroe, nyang laén peuet, enteuk hasil nyan pleno lom. Baca dikeue anggota mandum, meunyoe na pertanyaan, na protes, catet, hingga nyang cok simpulan singoh awak nyan cit lom. Nyan keuh ijtihad jam'i, kon adillah syar'iyah. Nibak kosong huköm, mungkin cara geubanding-banding dan sebagainya, teubietlah proses huköm lagée contoh nyang na dalam kitab ureuëng seumé bibit. Jadi pertanyaan, tijarah ataupun bukan? Ha, baca tu ibarat-ibarat kitab, diteubiet saboh kesimpulan kon. Karena tijarah taqlibul mal li ajli ribhi, nyoe kon taqlibul mal, tanom mal. Hai, geubloe polybag, geubloe tanoh. Nah droe, geupasoe lam polybag, geubloe aneuk, bibit sawét, bibit peue-peue nyang na, kurma, culok keunan. Timoh ka inoe, baru peubloe, nyan kon taklif. Pembibitan nyan. Watée tapeubloe, kon lé atra nyang tabloe. Ka lheueh tapeugét pembibitan ka 6 buleuen baru tapeubloe. Nyan kon. Lhée boh cuntoh nyang na lam kitab nyoe, Tuhfah. Saboh cuntoh teuk ureuëng tupaih seumeurah. Sabon atra droe geubloe, na kheun tijarah, karena ijarah pun na nyang jeuet keu surah tijarah. Hana, karena in benda gobnyan hana lé. Berarti saban ngon ureuëng seumé aneuëk sawét bunoe. Nyang tapeubloe kon aneuëk nyang tabloe bunoe, bak nyang ka jadi bibit. Na saboh surah teuk ureuëng peumasén eungkôt, eungkôt goe, gobnyan geutueng upah peumasén, sira geubloe atra gobnyan tijarah. Karena sira na tinggai bak eungkôt, hana saban ngon sabon. Nyan perbandingan jih. Taduek teuk, tacari huköm untuk masalah-masalah laén, warong kupi, warong nasi dan sebagainya. Itu biet nyan ijtihad jam'i nyan pih meunyoe nyoe, meunurot lôn lagée nyan. Hana musti saban, na ureuëng laén peugah, jeuet geupeugah, "Anggôk droe ka lagée nyan ju." Ilôn lôn anggôk-anggôk droe mantong, droeneuh pih anggôk-anggôk, berarti ka nyoe nyan. Untuk tanyoe mantong nyoe, indallah sono. Illa li nyan. Berarti geunakal ibarat Raudhah lé Jalaluddin Al-Mahalli, iteubiet yukrahu dzalika, nyan baru itamong dalam hukum dimakruhkan demikian marid, kecuali karena kondisi darurat. Nah, kalau lau dalam, karena kai lôn peugah, ilôn harap até lôn keudroe, yakin ata lôn peugah. Beumeutuléh, nyoe ka meutuléh lé. Fala yukrahu bal yajibu. Nyang keuneuk peugah nyan. Maka hana lé makruh, kadang-kadang jeuet keu wajéb. Ata nyang bunoe makruh, óh ban kondisi darurat berpindah hukum kepada wajéb. Au li hajah fayundabu. Meunyoe kondisi darurat, nyoe ingat, karena ka meurumpok lôn peugah laju. Meunyoe terjadi perubahan hukum karena darurat, nyan dari makruh bisa jadi wajéb. Tetapi kalon ukeue nyan, au li hajatin, rendah bacut nyan. Darurah hana, tapi hajah meminah kepada sunat. Ha, jadi, terjadi perubahan hukum kalon penyebab. Itamong dalam darurah nyan brat, trok keu wajéb. Dari makruh, dari hareuem, bahkan jeuet keu wajéb. Tapi meunyoe hanya karena hajah kon darurah, sunat. Nyan payah tabeu usul ilée. Nyang tingkat teuh kheun darurah, tingkat teuh kheun hajah. Jeuet lôn bi cuntoh bacut mantong, nyoe pih meunurot lôn ilée. Sampai maté, darurah. Surah-surah biasa ju bangké bui. Nyang kon surah pusaka kan. Nan teurimong, nan teurimong kah, batan takrib kana. Hanya bangké bui tanyoe lam laôt makanan hana. Meunurot peurasaan tanyoe, meunyoe hana peue tapasoe makanan ubacut, maté. Nyan baru jeuet pajoh. Kon jeuet panggang, kon jeuet meuleuma. Darurah. Wajéb pajoh. Meunyoe hana tapajoh, dosa. Meunyoe hajah, nyan saboh teuk cuntoh binasa anggota. Anggota geutanyoe bunoe maté kan? Hana bicara lé teuntang anggota. Nyoe udeb cedera. Cedera nyan adakala lapée anggota, lumpuh. Lapée basa soe, Pidie, ya? Nyan kadang-kadang ditamong dalam darurah. Tapi han trok tingkat nyan. Paling-paling parot, han lumpuh. Bunoe maté lumpuh. Nyan toto dua, darurah. Tapi han lumpuh anggota lagée sot parot keuji bak anggota zahir, nyan hajah. Han trok tingkat wajéb, karena kan Gét udép geutanyoe meuparot. Bahkan na ureuëng kheun keu parot nyan ceureumen jén. Makin rayeuk makin mangat ilhô droe jén tu. Nyan kira-kira untuk na mantong bék sampai kosong that na. Nyang beutôi hom nyan mantong. Teukeudi keujadian, maka jika bersin ia seseorang memuji ia akan Allah Taala dengan hatinya. Na tinggai bunoe. Meunyoe nyang kalam beudeuh bak punyueng droe, nyoe hana. Berarti bék kosong. Daripada ibadat lidah, kondisi geutanyoe dan teumpat nyang han geubi meututoe, tapi na ibadat ngon lidah kepada ibadat até. Tetap memuji Allah, watée bersin dengan até. Wala yuharriku lisanah, dan dengan menggerak ia akan lidahnya. Até tok. Karena nyan na dua bunoe bacut, ureuëng bisu kan. Ureuëng bisu geugerak-gerak lidah. Ureuëng bisu ka lheueh tapeurunoe bacaan Fatihah, cuma geukheun nyang hanjeuet karena hana suara, wajéb geugerak-gerak lidah. Nyan pih meunyoe ka lheueh tapeurunoe dan ka geudoa. Dan sungguh meriwayat oleh Ibnu Hibban dan lainnya akan satu hadis larangan daripada berbicara nyan. Hai, ala bunoe, bunoe fi, nyoe ka ala. Hana peue ka lheueh tabeuet kitab usul, tapi na pinah aju mantong. Makna ala nyan ka nyoe hadis. Nyoe na kalon ya. Watée geupeugét keu ibarat kitab ka geutuka ala dengan fi. Mungkin meunyoe ala hana jeuet takeudi mudhaf ala mahalin, berarti ateueh tampong. Lagée sideh tanyoe. Kheun lam WC, ateueh tampong WC, taék tatoh ék, nyan meunyoe ala. Jadi geutuka ala nyang na lam hadis oleh ureuëng peugét kitab dengan fi. Trok keunan malem geuh. Itanyoe tabaca doa. Malem ureuëng nyan lam hadis ala. Óh geupeugét ibarat kitab fi. Karena meunyoe ala mahallin, teukeudi mudhaf mahallin, ucong tampong dai. Lagée sideh tanyoe watée toh ék. Biasa nyoe meu'en teung lumpong ka sideh. Zaidun ala suti. Geutuka. Fi jeuet tateukeudi mudhaf mahalliha, dalam tempatnya, baulin dan taghawutin. Nyoe hanya sekedar tamong, hana rencana kata hajat, jadi bukan apa aja lah. Hanjeuet cit, karena geularang nyoe kon karena kata hajat, karena tempat tidak layak dengan zikir dan takallum. Nyan teuingat lôn, nyoe teungoh tabeuet kitab nyoe ka lagée nyoe ilée. Na kitab nyang teungoh iteubiet nyang hanjeuet. Nyoe karena ka geutuléh lagée nyoe, lôn baca lagée nyoe, tapi na iéleumé bak lôn laén. Neubeuet lagée lôn beuet ilée. Na ibarat teungoh teubiet nyang hanjeuet. Nyoe ka lheueh teubiet, gohlom teubiet, jeuet. Kadang na peugah inoe, tapi nyang ka lôn kalon hana deuh. Jeuet. Akad nikah katanya, lôn peukawen aneuk lôn keudroe ngon jeulamé siman nyameue. Bèk beuet keudua inan. Lagèe jeulaih laju kan? Akad nikah deh. Ha? Meusapat geutanyoe ngon ureueng po aneuk, sapat tatoh èk. Keu saksi nyang keu èk ngon iek keunan dua cit kan? Keu saksi èk. Ilôn lisek that bak lôn pertanyaan. Meuhan meugarat teuh. Nyan geuneuk tanyong na khutubah, pakon han neutanyong bunoe? Geutanyoe akad nikah. Yang namanya akad kan ijab dan kabul, sah. Hana syarat meuseujid. Hana syarat bak teumpat suci. Bahkan geuh inan na. Singoh watèe na aneuk, lagèe èk, lagèe iek aju. Ibarat sebelum keduanya dan sesudah keduanya dan pada ketika keduanya. Apakah nyang jeuet tapahami nyan jeuet keu kait berarti qada hajat? Karena roh gohlom, oh lheueh dan ketika, berarti nyang hana sapeue-sapeue. An, gara-gara mahal reuloh mandum. Ghaid dan bol mahal. Nyan geutakmim lom. Ka lheueh, gohlom, teungoh. Jadi yang penting inan mahal, tidak terkait dengan bol dan ghaidnya. Tempat hana cocok dengan marid. Nyan tempat inan tempat untuk diam. Tempat teumiki. Leukeh ureueng tapa. Ladôm ureueng tempat piep rukok, karena rukok talarang, geueuna larang inan, geulôn laju lam WC, leubeh gèt lom. Watèe tahit, asap rukok, asap ék hana teuba ikut serta. Nyan pat takalon, duna la khilafan lil khatib fi ghairil akhirah. Hana lam kitab nyoe. Neukalon nyan lom peutang droeneuh. Watèe seumeubeuet, bèk na mutalaah di nyoe habéh watèe. Watèe seumeubeuet, kitab-kitab Bajuri, kitab-kitab I'anah, neukalon luwa dalam. Na nyang peugah watèe teubiet mantong, ha, meunyoe na ka glah keu lôn ilèe. Dan neupeugah ukeue na ibarat, ha, beumpat tapi bèk na mantong umpatan. Na muphom lé? Ibarat nyang geukait indal khuruj. Kadang na jinoe. Kadang luwa na. Alah, nanti takalon. Ha, tolong li. Kiban? Ya. Wala yastanji bima'in fi majlisihi, dan jangan istinja ia seseorang dengan air pada tempat duduknya seseorang, tetapi berpindah ia seseorang darinya tempat duduk, supaya jangan hasillah baginya oleh percikan yang dipeunajih ianya percikan akannya seseorang. Nyoe toh ék jameun. Kon toh ék jinoe. Toh ék jameun ateueh tanoh aju langsong. Watèe tarah, hinan cit. Watèe ié kan rhot ateueh tumpôk ék. Ha, bisa jadi dibeudôh ék enteuk keunong bak dubur. Cuma meunyoe istinja lawét nyoe, kloset. Kloset meunyoe hana tasiram ilèe, saban cit. Meunyoe kloset duduek, ipo bateue, ipo cit, ya. Saban berarti bèk tabeda jongkok ngon duduek. Berarti meunyoe kloset tasiram ilèe jeuet. Tateugon ngon siram ék, ka gadôh ék, tarah ju inan jeuet. Cuma meunyoe takalon geutakot ipo percikan, meunyoe geutanyoe ka tabeuet lagèe nyoe na cok wal teujalok keu ipo kan tarah punggong lom. Boh punggong. Adak dubur payah rhah lom tiga teuk, ya. Karena ipo percikan. Jadi untuk menghindari nyan, untuk menghindari cok wal teujalok keu ipo, tawéh laén. Kheun Nawawi dalam kitab Raudhah, illa fil akhliyatil mu'addati lidzalika. Kecuali pada tempat yang disediakan, kecuali pada tempat sunyi yang disediakan bagi demikian bol dan taghawud. Berarti ék kon lé ateueh tanoh itu, na uruek. Ka tapeugöt spesialis untuk teumpat toh ék nyan, tangkai tamong nyang kloset nyan. Bunoe ateueh tanoh kan toe that ngon dubur teuh. Bahkan meunyoe rayeuk tumpôk kan, teupèh ngon punggong mantong. Tarah lom inan. Jadi, itamong nyang kloset lam surah illa. Tempat yang disediakan meunyoe jameun uruek. Uruek, ngon lheueh nyan na kayèe-kayèe teumpat peudua gaki watèe geutinggong ka manyang. Ha, jinoe ka modern. Ka na kloset jongkok dan kloset duduk, itamong dalam surah Illa. Akhliyahnya han jeuet kait. Tapi ada WC di rumoh kan sunyi cit kah, na aneuk miet na kan? Na jak meu'en aneuk miet keunan, na. Tempat sunyi yang disediakan bagi demikian toh iék dan toh ék. Maka jangan berpindah ianya seseorang karenanya tempat tersebut tidak mencapai akannya seseorang padanya tempat oleh percikan. Dan jangan berpindah orang istinja dengan batu, karena ternafi makna yang telah disebutkan. Makna hinan ilat. Ilat dipe ie watèe, meunyoe ngon batèe hana teudapat, berarti meunyoe istinja ngon batèe jeuet bak seuet, hana payah wéh. Ka poh 3. Toh na teungeut. Na kupi roh nyan? Na? Hana? Ka geulong na. Bak kata-kata hamidallah biqalbih nyang ka tamah nyang jeuet-jeuet lom. Bersin geuyue pujoe Allah deungon até. Miseul pujoe Allah, zikir matlub, jikalau lupa ia akan zikir sebelum masuk. Doa masuk WC uroe. Ata nyan sabab ka awak TK, TPA, tanyoe ka teungku hana lé tapakèk. Meunyoe na ureueng lam WC teumeunak lé na bagaih teubiet. Ci kheun lé saai lôn bihan jeuet lôn. Alhamdulillah mantong jeuet. Dua teuh ka u dalam. Meunyoe ka u dalam ka han jeuet kheun rayeuk lé ngon até. Lagèe alhamdulillah watèe bersin. Nyang keudua, adzkar wudhu lau tawadha'a fihi, hancô. Zikir wudhu meunyoe tameuwudhu dalamnya WC. Nyoe pih meumasalah sabe. Hai tem yakin ureueng watèe lôn peugah surah lôn, walau meunan lôn peugah cit. Fihi ho tapuwoe. Mahalli, kon kitab, bèk tahe. Mahal nyang geueu bunoe, fi baulin au ghaitin, ai fi mahallihima. Jinoe ka manoe luwah, na kulah, na kloset, na ruangan teumpat manoe. Nyang ka WC nyan, nyang WC kloset. Ateueh kloset taduek lheueh tarah ék tatueng wudhu. Peue? Zikir. Lam até. Bismillah. Lam até. Kon ateueh kloset. Keunan kran hinoe saboh teuk. Nyan meunyoe utôh phom. Lheueh kran cebok, nyoe kran cebok, peue kran tembak. Ngeurah ék, aju nak jeulaih. Na kran saboh teuk, kadang-kadang untuk tampung ie lam drom, kadang-kadang taseumeurah inan. Nyan ka lé mahalli, mahalli kloset bunoe. Hideh tadong wudhu, bismillah ngon até. Meunyoe keunoe, bismillah ngon lidah, doa-doa jih ngon lidah mandum. Yakin? Hana payah yakin. Nyan surah lôn. Neubeuet bak ureueng laén lagèe ureueng laén. Neubeuet keudroe lagèe droe laju. Damé-damé atra teungku nyoe bunoe. Ijtihad jam'i maséng-maséng. Jadi tanyoe tapeugah surah laén sabab tu. Ijtihad jam'i maséng-maséng. Ha, nyan surah lôn lagèe nyan, jeuet na amai jeuet han, neubeuet bak ureueng laén lagèe ureueng laén, neuteurimong laju, trok bak droeneuh, neugoreng laju mandum. Gimana? Teumpat seumeurah. Ha. Ya. Kana, kana teubantu lé. Ruangan nyang rayeuk nyan teumpat manoe, teumpat seumeurah, hana makruh. Nyang makruh mahalli baulin wa ghaitin, membantu that bunoe, mahalli. Mahalli teumpat toh ék, teumpat toh ié, kloset. Bèk neupeugah sidroe-droe ureueng na cit geutimbak aju inoe bak binéh pintoe hana geuteup toh keudeh nyan ureueng pungo hana warai. Ha, tuwoe ban inong hajat. Soe na hajat tuwoe lé. Hana. Ha. Karena sunat pih. Ata sunat pih. Jeuet na, jeuet hana kan? Hana tawakuf. Azkar wudu la tawadha'a fihi. Zikir wudu apa? Doa, ya? Doa anggota. Ya. Nah, tateueng wudu ateueh teumpat toh ék toh ié, ngon até cit zikir-zikir wudu. Zikir lheueh wudu, syadai, ya kan? Nyan na payah tates mantong. Inoe ata kalon ureueng tui seumayang hana 10 persen nyang na baca. Mandum lheueh tui seumayang tamong laju bak musala, syadai na baca lé. Pulom. Oka. Wal aula ta'khiruhu, nyang gèt zikir ba'dah tapi saboh nyang bèk mandum. Tapeuteubiet u luwa, lheueh tui seumayang, tateubiet dari teumpat qadha hajat, baru tabaca. Wa yuqaddamu alaihi dzikrul muta'allaq bil khala, dan didahulukan di ateueh zikir lheueh wudu, zikir nyang sangkut dengan WC. Zikir teubiet. Ya. Bak awai nyan ilèe, bèk awai syadai, ya. Wudu ka lheueh tatueng, watèe tateubiet dan baca syahadat ié nyan, tabaca putra lé. Doa teubiet lé. Karak dua. Dan istibra ia seseorang daripada kencing ketika puntungnya kencing dengan gerhem dan tarik zakar dan lain demikian. Ka pasti hana lé nyang teubiet nyan geuyue istibra. Huköm gohlom na sinan. Wa yastabri'u mantong. Cara jih, nyang pertama gerhem. Nyang kedua, tarik zakar. Dan na laén-laén lom jak meupadum boh langkah. Uma hana jadi meupadum boh, 70. Na payah teubiet? Hana. Langkah 70. Geuyue teubiet ka hana, jadi na wét-wét. Tabileueng. Ibarat khatib Ibnu Abdil Haq, kebanyakan barang yang orang berkata tentang melangkah 70 langkah indah. Wa fihi nadrun, na ureueng geubli, na Nabi lawét jih geudu. Dan zahir hana kait dengan bilangan, tetapi dengan barang yang berat sangkaan ka habéh iteubiet. Iya. Nyan keuh cara jih. Natri, natri na geuboh makna dalam jazbu. Meunyoe makna lughat, tarik. Yang maksudnya kan, kalau ilmu ke, makna lughat, tarik zakar. Tapi yang maksud hinoe kan tarik. Mashu zakarihi bi ibhamihi wa sababatihi min asfalihi ila a'lah. Tasampoh zakar dengan ibu jari dan dua, hana dua, satu telunjuk. Dari bawah hingga ke atas. Kiban beugöt? Jurut ni apa? Lagèe nyoe. Rayub bèk rak teuh, rayub sampai keunoe. Dua ni. Nyang geutuléh jazbu, sang-sang meunoe-meunoe tatarék. Kureueng-kureueng awai, peumani ka brat lom. Hai ka takucok. Muntah laju kan. Nyang keuh kitab mantong na makna murad. Berarti han jeuet deungon jeuet bahasa Arab, ka malém ureuëng. Meumalém teuk awak Arab mandum. Nyan nyang ipuwoe keu geutanyoe ipeungeut. Ipuwoe keunoe ipeungeut, ipeugah hafai Quran na malém, meurunoe bahasa Arab ka malém. Maséh teungku bandua ipeungeut nyan. Malém ngon beuet. Ka lôn peugah bunoe, limong ureuëng meugadôh baru muphom surah geutanyoe. Nyoe kitab gohlom Quran dan hadis. Nyan makna lughat tarék, makna murad sampôh. Apa sana? Jurut. Meunyoe ureuëng inong, peue jurut teuma hana barang nyan. Bi asri anatiha. Geuramah bak bruek nab. Anah nyan meunyoe taboh makna bulée, bulée taramah, hana faedah. Teumpat timoh bulée nyang ka majat lom kalau. Geuyue ramah bulée. Meunyoe na bulée, ladôm hana bulée, lôn that keupeue geuramah. Teumpat iduek bulée, bruek nab. Ramah-ramah inan na habéh teubiet. Iya, hana ureuëng inong na bang, hana peue-peue. Wa ghairi dzalik, na lom model-model nyang laén untuk peuhabéh ié. Nyan baru geupeugah huköm bahwa mustahabun, dianya istibra itu disunatkan. Pakon hana wajib? Karena yang zahir daripada terputus kencing itu tidak kembalinya. Nyang lahé watée ka habéh hana lé. Ya, cuma kecuali sidroe-droe ureuëng. Peue peunyakét jinoe lom? Prostat. Ya. Na nyang peurunoe bacut bak prostat nyan, dipeugah ureuëng kureueng meujima. Nyang keujeuet hanjeuet kosong geutanyoe. 3 minggu pu meudua malam beuna. Na nyang aneuk miet hana kan? Engku ceri keu aneuk miet lé ka rayeuk. Na ureuëng sangka engku ceri aneuk miet lé. Nyan nyang gura, ureuëng sakét prostat, sakét brat that ni, 'oh geuatôh. Hai teubiet, nyan keuh peunyakét. Ni peugah, peue sakét prostat, kampung dia. Sakét ié na tapi hai teubiet. Asoe nyan, asoe bak prostat nyan kleb nyan tanyoe. Timoh hana ubat nyan. Payah ngon sikin. Tapi timoh lom, lagée geutuet cit, geutuet nyan. Meunyoe kon taleuet, han puléh, takoh timoh lom. Nyan pih meunyoe nyoe lagée nyan, karena diserahkan kepada ahlinya. Tanyoe karena gob peugah, tapeugah laju, kama qalahu fil Kifayah, nyang ilat. Ilat pakon huköm sunat secara logika meunyoe ka habéh hana lé digisa ié, meunan geutuléh lam kitab Kifayah. Peue mandum nyan? Sang-sang huköm-huköm laju. Karena huköm ka hana bunoe. Biasa musannif untuk peue kheun roh? Tabari, peuleupah tanggong jaweueb, nakal kitab laén. Kemudian, oleh geunakal nyan dinakal orang daripada Kadhi Husin, dan gob peugah Kadhi Husin wujubuh, wajib istibra. Wa yusyhidu lahu, dan menjadi dalil bagi wajib oleh riwayat Bukhari dalam hadis, "Al-qabraini la yastabri'u." Dua boh kubu nyang teungoh geulaknat, geuadeueb. Nabi geujak trok bak dua boh kubu geudong, geumeudoa, geutanyong lé sahabat, "Pakon neumeudoa?" Geupeugah, "Sayang ureuëng lam kubu nyoe teungoh geulaknat karena hana istibra." Geupahami bak brat that keunong laknat dalam kubu ureuëng hana istibra keupada wajéb oleh Kadhi Husin berdasarkan hadis cit. Iban. Kaji tabiu. Meunyoe hana ureuëng jaweueb lôn kheun lom. Dan berkata ianya seseorang ketika masuknya tempat qada hajat, "Bismillahi Allahumma inni a'udzubika minal khubusi." Mubarih nyan. Bék khubsi, khubusi, jin agam. Wal khaba'is, jin inong. Dan ketika keluarnya, "Ghufranaka alhamdulillahilladzi adzhaba annil adza wa afani." Wa dzalika mustahabbun fis sarra wal bunyan. Dan benar demikian doa masuk dan keluar itu disunatkan di tempat terbuka. Berarti perlu neuboh makna padang pasir nanti. Tempat terbuka dan bina, tempat tertutup. Seperti barang nyang geukheun akannya barang lé Nawawi dalam kitab Raudhah. Dan sungguh meriwayat oleh Bukhari dan Muslim bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ia Nabi apabila masuk ia akan WC, berkata ia, "Allahumma inni a'udzubika minal khubusi wal khaba'is." Geutamah lé Ibnu Sakni dan lainnya pada awalnya bismillah. Jelas bismillahi Allahumma. Dan geriwayat oleh ashab Sunan Arba'ah, Abu Daud, Nasai, Turmudi, Ibnu Majah, bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, na ia Nabi apabila keluar ia daripada WC, berkata ia, "Ghufranaka." Paneuk that. Geriwayat dari Ibnu Majah bahwa sungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam ada ia apabila keluar ia daripada WC, berkata ia, "Alhamdulillahilladzi adzhaba 'anni adza wa 'afani." Jadi kombinasi dua boh riwayat baru panyang. Nyoe geutanyoe beu ka keuh ghufranaka dan kaji. Dan bermula kalimat khubus tabaca dengan dhammah kha dan ba. Mufrad jamak daripada khabis. Khubus jamak, mufrad jih khabis. Khaba'is jamak, mufrad jih khabisah. Dan bermula maksud dengan demikian, khubus dan khaba'is yang laki daripada syaitan dan yang perempuan mereka itu syaitan. Seperti barang yang berkata akannya oleh Nawawi dalam Daqaiq. Dan bermula berlindung daripada mereka itu syaitan dalam bangunan yang disediakan bagi qada hajat, karena bangunan itu menjadi tempat kembali mereka itu. Meunyoe tempat ka spesial untuk qada hajat, nyan tempat weue, ho-ho nyan jak akhirnya keunan kembali, karena awaknyan galak tempat nyang kuto. Meunyoe bak sahra, keupeue teuma hana jén inan, karena tempat itu jadi ia makwa bagi mereka itu dengan khuruj kharij. Tempat hana bangunan, hana sapeue, kon tempat tersedia. Geutanyoe baru na jak toh ié, toh éh keunan. Oh, kana iteubiet barang nyan, ka jeuet keu makwa awaknyan. Ka jeuet keu tempat istirahat bak nyang kuto-kuto. Bunoe kon gleh, begitu iteubiet ata-ata nyoe inan ka kuto. Ka jeuet keu makwa. Nyan sebab geuyue berlindung daripada syaitan di tempat qada hajat. Wallahu a'lam bishawab.